Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma ɛzizen anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil dagi, di tedwilin-agi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi d ayen yessefraḥen, am rrezg n umdan i s-yettaken tameẓẓuɣt n wul, yesmeḥsisen yerna yettaɣ awal. Axaṭer ma yesmeḥsis yiwen ur yettaɣ ara awal, i wacu? I wacu asmeḥses akken? Ilaq bnadem ad yesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi, i lumuṛat-is, u ad yelmed, ad yaɣ awal, ad yexdem ayen yettraǧu Sidi Ṛebbi deg-s. Ad wen-d-nini tanemmirt imi testreḥbem s yis-neɣ s ixxamen-nwen, ad nesɛeddi tazgen n ssaɛa yid-wen, ad nesmeḥses i uselmed deg wass-agi, acu ara ɣ-d-yini Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ad iniɣ anṣuf, ɛeslama-k a gma Ɛli. Azul fell-ak a Dda Yidir, tanemmirt imi i yi-tqebleḍ. Ula d nekkini ttiliɣ di tedwilt-agi-nnek, ttcarakeɣ deg-s. Ttmenniɣ kan atmaten akked tsetmatin ad d-sfaydin. U daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, ma yella tikwal llan wi k-d-iceggɛen akkagi tinigit, neɣ la kra k-d-yini un témoignage neɣ d acu. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu i ixeddem Ṛebbi di tudert n yemdanen, ad aɣ-d-inin acu i iqeddec Ṛebbi, neɣ ad ɣ-d-ḥkun les témoignages-nsen, neɣ acu i terna-d tedwilt-agi, i wakken ula nekkni ad s-nernu, ad s-nzid i tedwilt-agi, ma la kra sɛan ad t-id-inin, d ayen izemren ad aɣ-iɛawnen. Ih, tanemmirt a Ɛli. D ṣṣeḥ, yeɛni, am wakken teslam-d ay atmaten ay yessetma, ma yella kra i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nwen, mi ara tesmeḥsisem i wawal-is, yelha ad d-terrem cchada, ad d-tefkem tanagit-nwen, i wakken ara nesmaneg isem n Sidi Ṛebbi ɛzizen, ixeddmen lecɣal-is ɛzizit di tmurt-nneɣ, di tudert-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, di twaculin-nneɣ. Tanemmirt ay atmaten, arut-aɣ-d, ḥkut-aɣ-d ihi ayen i tettɛicem s teflest-nwen, s liman-nwen. Ihi, a gma Ɛli, ass-agi bɣiɣ, qbel ad nebdu aselmed deg wass-agi, bɣiɣ ad k-ssutreɣ i wakken ad tqeddmeḍ tadwilt-agi ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi, s kra imsin akka di tẓallit, u ad tedɛuḍ daɣen i wakken Ṛebbi ad yeldi leɛqel d wulawen n yemdanen i yebɣan ad smeḥsen ass-agi i wawal n Sidi Ṛebbi. Ay aḥnin, ay akrim, kečč i d aɣ-d-ireẓqen s mmi-k ɛzizen, s tudert n lebda, s tudert tameɣlalt, keččini yellan d Ṛebbi, keččini yellan d Lmasiḥ i d-yusan ar ddunit-agi i wakken a baba Ṛebbi i ɣ-d-tekkseḍ si tezmert n ṭṭlam, a ɣ-tawiḍ ar tezmert n tafat, tazmert n Ṛebbi ɛlayen. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a baba Ṛebbi, imi d keččini i ɣ-yefkan tudert. Imi ddunit-agi ɣas neqqim deg-s 50 sna neɣ 60 sna, 70 sna, u ad d-yaweḍ kan wass a baba Ṛebbi anda ad nuɣal ar ɣur-k. Ɣef wass-agi a baba Ṛebbi, yal ass, yal taswiɛt, yal dqiqa i d aɣ-d-tefkiḍ, nebɣa a baba Ṛebbi ad nẓer lebɣi-nnek ad iḍrun deg-s, axaṭer a baba Ṛebbi ur nebɣi ara yal dqiqa-nni ara nɛac neɣ yal taswiɛt nɛac ad truḥ kan akkagi mebla lebɣi-nnek. Ɣef wayagi a baba Ṛebbi nebɣa tadwilt-agi ad tili d ayen ay yilin d lbaraka i watmaten, i tsetmatin, widak i d-ittḥessisen. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s ṛṛuḥ-ik zur-iten-id ass-agi, sfeqd-iten-id ass-agi, i wakken ad d-llin ulawen-nsen, i wakken ad d-llin lxaṭer-nsen, i wakken ad d-iḥnin wul-nsen a baba Ṛebbi, i wakken win yesɛan ulamma akken d aẓru a baba Ṛebbi ad d-iḥnin, ma llan wi yesɛan ugur a baba Ṛebbi, ad terẓeḍ ugur-nni, ad terẓeḍ leqyud-nni, ad terẓeḍ ssnasel-nni. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a bab n tezmert, a bab n leɛnaya, sers-d ṛṛuḥ-ik ɣef aytmaten-nneɣ, ɣef tiyessetmatin-nneɣ, ɣef ugdud-nneɣ azzayri, a baba Ṛebbi, i wakken ad k-issin, ad yaf tafat-ik. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa tura sers-d afus-ik a baba Ṛebbi, win yenṭerren kkes-as a baba Ṛebbi, efk-as ḥellu. Win a baba Ṛebbi la kra yesɛa n waṭṭan, kkes-as a baba Ṛebbi, efk-as ṣṣeḥḥa. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d ṛṛuḥ-ik i wakken ad yessizdeg tamurt-nneɣ, ad yessizdeg ixemmimen-nneɣ, ad yessizdeg imeslayen-nneɣ. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ili-k keččini i d amenzu, ili-k kečč d amezwaru. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ tamanegt-ik ad d-ters deg wulawen n watmaten, tisetmatin, di twaculin, ad d-ters lehna, ad d-ters lbaraka. Ass-agi, a baba Ṛebbi, ɛawen-aɣ di leqdic-agi, di tedwilt-agi, uwama di tedwilin iɛeddan, neɣ tedwilin ad d-iteddun, nessutur-ak-d a baba Ṛebbi, imeslayen-agi ad sɛun tazmert ara ibeddlen ulawen, i wakken tudert tajdidt ad teffeɣ-d a baba Ṛebbi deg yemdanen, anda ad d-fken ccan, ad d-fken a baba Ṛebbi tazmert n Sidi Ṛebbi ɛlayen, axaṭer netta Sidi Ṛebbi d ameɣlal, Ameɣlal d amekdi i d-ittasen, i d-ittnadi-d ɣef umeɣbun, ɣef win yeɣlin, ɣef win yettwarẓen, ɣef win yettrun, ɣef win ijerḥen, ɣef tlawin, ɣef warrac, widak teǧǧa ddunit-agi, neɣ widak teǧǧa ddunit di ṭṭerf. Nebɣa ad ten-id-nerr gar ifassen-ik, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer nekni nessutur a Baba Ṛebbi i wakken ad tẓureḍ tarwa-k. Axaṭer a Baba Ṛebbi i tenniḍ, ur ken-ttaǧǧaɣ ara weḥd-wen, ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen. Ihi mi ass-agi nesɛa-k d baba-tneɣ, nebɣa ad d-nas ɣur-k am tarwa-nnek a Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, ad d-nini tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi, axaṭer d keččini i ɣ-ikksen aɣbel, tewwiḍ-aneɣ-d ar tafat a Baba Ṛebbi. Ass-agi nezmer ad d-nini a Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef lferḥ, ɣef lehna i d-terseḍ deg wulawen-nneɣ. Sers-d a Baba Ṛebbi lehna di tqaɛet-agi, deg widak i d-yettwalin tadwilt-agi, i wakken ad ddun yid-neɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ula d ṛṛuḥ-ik ad yefres ulawen, i wakken yal yiwen ad d-ifk lɣella, ad d-ifk lfakya, s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin, amin. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Tzemrem ad s-tinim kunwi ay aytma, ay yessetma, amin i tẓallit am tagi, ad tili d taẓallit-nwen ulamma d kunwi. Ya gma Ɛli, ass-agi ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan tudert tajdidt, neɣ ad nini tudert tamaynut, akken i qqaren s wawal-agi ajdid, tamaynut, amaynut. Ajdid. D ajdid, akkagi. Awal, yeɛni, uqbel ad nebdu leqraya, yeɛni, d acu ara yefhem yiwen ma ad yini tudert tajdidt, akkagi, luleɣ-d tikkelt, terba-yi-d yemma, sɛan-iyi-d imawlan-iw. Acu n tudert tajdidt, tudert tajdidt? Sidna Ɛisa ihder-aɣ-d ɣef tudert n dayem, aɛiwed n tlalit. Dagi, imasiḥiyen i d-iɛawden talalit, tusemma ituben, iɛawden abrid, kecmen ɣer ubrid n Sidna Ɛisa, ɣur-sen s tidet tudert tajdidt. Acu yeɛni i tzemreḍ ad d-tefkeḍ akka n tikti akka i watmaten d tiyessetmatin d imeḥsisen ɣef wayen yeɛnan tudert tajdidt, acu n tudert tajdidt i ad nemmeslay? Tudert tajdidt neɣ tudert tamaynut, ur tt-nesɛi ara, yeɛni, deg ṭṭbiɛa-nneɣ, ma d akka yiwen, tudert tajdidt, ur tt-nfehhem ara, axaṭer ur tt-nesɛi ara, akken s-qqaren s tefransist, deg la terminologie-nneɣ, ur tt-nesɛi ara deg yidles-nneɣ neɣ deg umezruy-nneɣ. Tusa-d si tmusni n Tira Iqedsen, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i tt-id-yewwin, i tt-id-yezwaren, c'est une introduction, d tazwara ar tmusni n tudert yellan deg Lmasiḥ. Ulac anda nniḍen, di ddyanat nniḍen, anda i d-yemmeslay ɣef tudert. Wama llant ddyanat nniḍen anda i d-yeqqar, asmi ara temmteḍ, ad tiliḍ di taggara, akken s-qqaren di laxert. Wama mačči d tagi kan ɣef i d-yettmeslay tudert tamaynut. Lmasiḥ yewwi-aneɣ-d ameslay-agi, tudert tamaynut, ma akken ad t-id-nesseqdec, ad t-id-nessefhem, ad t-id-nessefhem, yeɛni, ɣef leḥsab akken i t-id-yenna, akken i t-id-yewwi, daɣen akken i s-yefka ṭṭabeɛ, neɣ akken i s-yefka azal, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, ma teffɣeḍ i lkuntekst-agi neɣ n Lmasiḥ, neɣ ayen i d-yewwi, neɣ ayen i d-yehder fell-as, ur tesɛi ara lmeɛna, axaṭer tmuqleḍ Ibudiyen neɣ ddyanat nniḍen, heddren-d ɣef la réincarnation neɣ leḥwayeǧ nniḍen, mais ulac tagi talalit tajdidt. Yeɛni, yewwin ad nxemmem, i d-hedder, ad nxemmem ɣer umɣar-nni Nikudam i d-yusan deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa, nwala isteqsiyen i yefka ɣef wayen ɛnan, ini-as Sidna Ɛisa, ini-as, ma ur d-iɛawed ara yiwen talalit tajdidt, ur yezmir ad yekcem neɣ ad iẓer tagelda n Sidi Ṛebbi. Tusemma, yettefk i umdan ad d-iɛiwed, axaṭer nenna-d yakan, ur s-d-ɛawdeɣ ass-agi, imdanen akk nefruri-d si Adem d Ḥewwa. Newwret akk leɛṣur-nni-nsen, tanefsit teččur d ddnub. Seg ma nili si tɛebbuḍt n yemma-tneɣ, ma ad nlal, iteddu-d akken yid-neɣ ddnub. Ɣef wakka, nuḥwaǧ i wakken ad nɛiwed talalit deg Sidna Ɛisa, akken ara nekcem ɣer tudert tajdidt i ɣ-d-issewjed Sidi Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ, akken ara nuɣal, zemreɣ ad d-iniɣ, ar tudert-nni n lebda. Tudert-nni uqbel ad yeɛṣu Adem Sidi Ṛebbi. Ihi ma nmuqel dagi acu i d-yeqqar di tebrat-agi n Kulus. Ata wayen yuran ɣef wayen ɛnan tudert tajdidt. Kulus wis 3, yak? Wis 3, ixef wis 3, taseddart tamezwarut. Yenna-d: Kunwi ihi, imi d-teḥyam akked Lmasiḥ, nadit ɣef leḥwayeǧ igenwan anda yella Lmasiḥ i iḥekmen ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Ttḥebbiret ɣef wayen yellan deg igenwan, mačči ɣef wayen yellan di ddunit. Axaṭer ɣer ddunit tettusemmam temmutem, meɛna ɣer Sidi Ṛebbi tudert-nwen teffer akked Lmasiḥ. Mi ara d-iban Lmasiḥ yellan d tudert-nwen, kenwi daɣen ad d-tbanem yid-s. Ɣef ddemma n wayagi, xḍut i yir tikli n ddunit-agi, swayes tetteddum zik, leḥram akked iɛefnen, lebɣi n tnefsit, ccehwat n diri, akked ṭṭmeɛ-agi merra, am win ittɛebbiden ayen ixulfen i Sidi Ṛebbi. D annect-agi i d-isseɣlayen urrif n Sidi Ṛebbi ɣef wid i t-ittɛaṣin. Ula d kenwi akka i tellam zik-nni, mi tettɛicem akken di ddnub, meɛna tura sbeɛdet iman-nwen ɣef wannect-agi merra, urrif d zzɛaf d ddɣel, ḥadret ad d-ffɣen seg imawen-nwen rregmat neɣ yir lehdur. Ur skiddibet ara way gar-awen, imi tura teǧǧam yir tikli-nwen n zik, tuɣalem d ijdiden. Tettnernim di tmusni n Sidi Ṛebbi iwakken ad tettemcabim ɣur-s, netta i ken-ixellṣen. Ad neḥbes dagi amur amezwaru. Nwala dagi, a gma Ɛli, amek i aɣ-d-issefham wawal n Sidi Ṛebbi, ismekta-d tajmaɛt-agi amek llan zik. Yefka-yasen nnehwat iwakken tura ara rren di lbal-nsen ayen i ilaqen ad yeččar ul-nsen. Zemreɣ ad d-iniɣ d lmux-nsen, tudert-nsen, d leḥwayeǧ, d tiɣawsiwin yellan deg igenni, mačči d tidak-nni yellan di ddunit. Xaṭer nella zik, ini-as akken tellam zik. Zik-nni nettmenni aṭas n leḥwayeǧ, nettɛic am imednuben akk i tama n ddunit. Ttazzalen akk ɣef iɛebbaḍ-nsen, yal wa yekkat amek ara iɛeddi sennig wa, d timzezwert way gar-asen, d tismin, d lexdeɛ, ulac, lɛib ur nelli ara ɣur-sen. Yenna-d tura kunwi, xaṭer yefda-yaɣ-d mačči s ssuma irexsen. S idammen-is ɛzizen iman ɣef wemdan, ur ilaq ara nettu ssuma ixelleṣ azal n leslak-nneɣ. Yenna-d tura ihi kunwi, imi d-ɛawden talalit, imi tesɛam tura tudert tajdiṭ, yettefk d lwaǧeb fell-awen ad tettmennim, u ad terceq tiṭ-nwen, tmuɣli-nwen ɣer leḥwayeǧ yellan deg igenni, anda yella Sidna Ɛisa, yettraǧu-yaɣ, yerna atan ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, ansa i d-yettḥin ɣef wid yettkalayen fell-as. Ataya wayen i ilaqen i umasiḥi ad yeččar ul-is, ad yettmuqul ɣer wayen i t-yettraǧun deg igenni ɣur Sidna Ɛisa, ɣer leḥwayeǧ lɛali, u ad yexḍu akk i tismin-nni, neɣ i yir lehdur, neɣ i rregmat, neɣ ayagi merra akk ilaq ara ad d-ffɣen lehdur-agi n diri deg imawen-nneɣ. Ittefk iles-nneɣ ad t-nesseqdec i lbaraka d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad d-tteffɣen lehdur yelhan deg imawen-nneɣ. D ayen issefraḥen Baba-tneɣ igenwan, d ayen issefraḥen Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ, mi ara ɣ-d-ittwali akka i nteddu, d ayen ittraǧu si mkul yiwen deg-wen ay atmaten, ay yessetma, ad tilim di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ad k-ǧǧeɣ awal ihi, a gma Ɛli, ad d-ternuḍ ɣef wayen i d-nesla dagi. Akka i d-nenna, akka i d-nniɣ ɣer tazwara, a Dda Yidir, le concept-agi neɣ afham-agi n tudert tamaynut, d ayen nezmer ad t-id-nessefhem ɣef leḥsab akken i t-id-iweṣṣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac ad nini yiwen ad yesɛu tudert tajdiṭ, ma nfehhem-it akken nfehhem lumuṛ, yeɛni ddunit, yeɛni ad yesɛu tilas ur nezmir ara ad t-nefhem ɣef leḥsab n lfehm. Donc, ad nmuqel amek ad t-id-yessefhem Lmasiḥ i wakken ad nẓer d acu n lmeɛna i yesɛa, axaṭer netta yefka-yas une définition, axaṭer netta yeẓra acu lmeɛna-ines. Netta i t-id-yewwin tudert-agi tajdiṭ, netta kan i yeẓran d acu-tt, tura ad tt-id-nessefhem nekkni, mbeɛd ad tt-nẓer amek, yeɛni, ad tt-nṭebbeq neɣ ad tt-id-nerr ar tudert-nneɣ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tezwar-d yakan akked Nikudimus, Nikodem, anda i s-yenna ma yezmer i urgaz ad yuɣal ar tɛebbuḍt n yemma-s i wakken ad d-ilal. Wagi yefhem, Nikudimus-agi yefhem lefhama n ṭṭbiɛa, yeɛni n tnefsit, la logique n talsa. Yenna-yas, yeɛni, ɣef leḥsab la biologie, yeɛni n tecriḥt, d lmuḥal lɛebd ad yuɣal ar zik-nni, yeɛni ad yuɣal ar deffir, wakken ad yuɣal meẓẓi, parce que xaṭer deg-s iɛedda lweqt. Ini-as nekk d amɣar, ini-as amek, donc, ṭṭbiɛa ur tettḥerrik ara, yeɛni amek s-qqaren, le cycle de la nature, ad yeqqim akken. Tɛedda lweqt-ik, tewweḍ, tuɣaleḍ 40 sna neɣ 50 sna, amek tzemreḍ, 50 sna ad d-tɛawdeḍ talalit. Yenna-yak, ma d-tɛawdeḍ talalit ɣef leḥsab n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas, ma ur d-tluleḍ ara seg ṛṛuḥ, ur tkeččmeḍ ara tagelda n Sidi Ṛebbi. Ma tluleḍ si talsa, si Adem, yeɛni teqqimeḍ kan din, yeɛni teqqimeḍ, teṭṭef-ik talsa-nni kan, ma d talsa deg-s ddnub, asmi ara temmteḍ, dayen, d afukku n diri, tekfa tudert-nnek. Lameɛna ma tluleḍ-d, tella la transition-nni, neɣ asexlef-nni, ma tluleḍ-d di Ṛṛuḥ Iqedsen, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi azedgan, yeɛni tceṭṭleḍ-d, amek teqqarem, tceṭṭleḍ deg Ṛṛuḥ-nni i k-yefkan tazmert ad d-tuɣaleḍ si tura, ama i lebda, yeɛni ma d taggara n ddunit, umbeɛd ad neḥyu akked Lmasiḥ, neḥya-d akked Lmasiḥ, i wakken ad tɛiceḍ i lebda. Amek tagi kan ad d-tlaleḍ di ṛṛuḥ. Yenna-k win i d-ilulen i ṛṛuḥ yenɣa, akka i d-yessefhem akka deg tira-agi kan. Asmi Lmasiḥ yemmut ɣef umidag, yeɛni nefka-yas ddnubat-nneɣ, s kra yiwen i d-yusan yewwi-d tiɛekmin, taɛkumt, neɣ taɛkumt-nni yellan ɣef tuyat-nneɣ. Tuyat-nneɣ, ddnubat-nni, taxeṣṣart-nni, nḍelb-d s nndama-nni kan, newwi-tt-id ar Lmasiḥ i wakken ad tt-isemmer di talsa-nni. Mbeɛd netta yefka-yaɣ tudert, xaṭer mi d-nusa nefka-yas-tt-id, neqbel asemmer-nni n talsa-nneɣ ɣef umidag. Mbeɛd Ṛṛuḥ ad yezdeɣ deg-neɣ, amek ad yezdeɣ deg-neɣ, neɣ ad icettel deg-neɣ, ad yezdeɣ deg-neɣ, nuɣal am akken d axxam n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad aɣ-yezdeɣ i wakken taɣlubit n ddunit truḥ. Mačči d lɛebd, yeɛni, ad d-tiniḍ ur itett ara, neɣ ur isess ara, neɣ ur izewweǧ ara, neɣ ur yesɛi ara dderya, xaṭi. Lameɛna, ad tili ɣef leḥsab, ad tili, yeɛni, akken i tt-id-yenna Ṛebbi, akken i tt-id-iweṣṣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tili zeddiget tudert-nneɣ, zeddiget, teṣfa. Ulac deg-s ddnub. Win izewǧen ad izweǧ di leḥlal, ad izweǧ, yeɛni, ɣef leḥsab akken i d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi, ulac di zzwaǧ taxeṣṣart. Ma tesɛiḍ arraw-ik daɣen kif kif. Ma deg lecɣal akk yellan, yakit, ulac deg-s ddnub. Daɣen, akka i d-tenniḍ, iles-nneɣ neɣ ul-nneɣ ad yeṣfu. Ad yeṣfu, ulac deg taxeṣṣart. Akka tura ma nesmuqul aṭas n yemdanen ki s-qqaren yestewtiwen, iheddren ɣef widak i nniḍen, wagi dagi ur d-yusi ara sɣur Ṛebbi, yenna-k, iweṣṣa-yaɣ-d Ṛebbi, yenna-k, neɛlet widak i ken-neɛlen, kenwi barket-ten, axaṭer tettunefk-awen tezmert ad tbarkem ugad-agi kan. Axaṭer kenwi ur tezmireḍ ara ad tneɛleḍ yiwen, axaṭer tesɛiḍ lbaraka. D lbaraka. Kenwi i ineɛlen, d yiwen yellan deg yir win yellan di ṭṭlam, win neɣ d win ineɛlen iman-is, ixeddmen di txeṣṣart. Am nekkni, ur nezmir ara ad newwet deg yiwen, ur nezmir ara ad nergem, ur nezmir ara ad nessexṣar, mačči ur nezmir ara, nezmer. Lameɛna ur nezmir ara, axaṭer Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yezdeɣ-aneɣ. Ur nesɛa tudert tajdidt, nesɛa tudert tajdidt, yefka-yaneɣ leḥkem, yefka-yaneɣ leḥkem ad d-nini ayen yellan, amek s-qqaren, deg umkan-is, di leḥsab-is, ur nessexṣar ara ɣef wannect-agi. Mbeɛd ad nini, lukan mačči d Ṛebbi i d aɣ-izedɣen, lukan mačči d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i izedɣen, ur yezmir ad d-ilal umeslay, neɣ ad d-teffeɣ tikti deg uqerru, neɣ ad d-teffeɣ leḥmala deg wul-iw, axaṭer nekkini tečča-yi talsa, yečča-yi ddnub. Imi tura nectel-d di Lmasiḥ, yefka-d axalaf deg-neɣ, d axalaf n Ṛṛuḥ Iqedsen, ɣef wannect-agi lfakya ara d-yeffɣen akken kan, imeslayen-nni ad ǧǧuǧgen, ad sɛun akken am akken ad d-tiniḍ, d iǧeǧǧigen, lɣaci ḥemmlen ad ten-walin, ḥemmlen ad ten-sriḥen, ḥemmlen ad ten-qerben, axaṭer ur k-yeččukku ara, neɣ ur k-yettḍurru ara. Ulac deg-neɣ ssem. Alors ma iqerreb-d ad k-yini lɛebd-akina ḥlaw yiles-is, ḥlaw tudert-is, ma qqimeɣ akked-s, am akken d ddwa i d-yettmuddu. Ṣṣeḥ akkagi. Llan, ɣef wayen yeɛnan leḥmala, nwala amek i d-yenna daɣen Sidna Ɛisa, yenna-d: "Ma temyeḥmalem way gar-awen, s leḥmala-nni ara ken-ɛeqlen medden belli tellam d inelmaden-iw." Tesma leḥnana yellan deg unelmad n Sidna Ɛisa, lecɣal-is icebḥen, yelhan, d ayen i d-yettbegginen i wiyiḍ, at ddunit, ad walin seg inelmaden-is di tmezgida acḥal tella ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nekk ẓriɣ mital, nniɣ-d yakan, wa s-d-ɛawdeɣ ass-agi, n wid i iruḥen mital di tmezgida di tmurt, llan akka, am akken cukkten, liqin, ɛewqen, d acu d lɛebad-agi tura i iheddren akka ɣef Sidna Ɛisa, ruḥen i wakken ad ẓren d acu i iḍerrun akka deg uxxamen-agi. Llan sɛan kra ixemmimen ur ṣfin ara akkagi fell-asen. Ttcetkin, qqaren-asen uɣalen d Iṛumiyen, qqaren-asen uɣalen d iberraniyen, mačči d ayla-nneɣ wigi, mačči d Leqbayel n ṣṣeḥ. Asmi ruḥen ẓran, ufan imdanen iheddren ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi, ufan leḥmala gar-asen, myeḥmalen s tidet, mačči s uqemmuc kan, mačči s yimi kan, d ayen yellan, leḥmala-agi tettbin i medden. Tudert, zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni aql-aɣ di ddunit nettɛic. Yenna-d Sidna Ɛisa, timezgida tella di ddunit, lameɛna ddunit ulac-itt di tmezgida. Aql-aɣ nettraǧu di tmerjiwt, nesɛa asirem, am wass-a ad d-yuɣal Sidna Ɛisa i wakken ara yerfed timezgida-s, ad tt-yawi yid-s. Di tmerjiwt i deg nella tura di ddunit, ur nella d igujilen. Timerjiwt, yeɛni nettraǧu. Nettraǧu timerjiwt, aql-aɣ dans l'attente, akken i qqaren akken, deg wass-nni ɛzizen, i deg ara d-yuɣal Sidna Ɛisa di tmanegt-is, ad ɣ-yawi yid-s, ad nili yid-s dayem. Maranata. Maranata, akkagi. Mi, lameɛna tura, a gma Ɛli, kra ma nella di ddunit, aql-aɣ zzin-aɣ-d yemcumen, zemreɣ ad d-iniɣ, tinezmar n ṭṭlam, aɛdaw ur yefriḥ ara s wayagi. Ɣur-neɣ nekkni nesɛa tanefsit-nneɣ taqdimt, aql-aɣ nettɛic, zemreɣ ad d-iniɣ, am akken deg-neɣ yakan yella umenɣi. Yezmer tanefsit tettjebbed dima ɣer wayen yeɛnan cci n ddunit, leḥwayeǧ n ddunit, tusma arḍer ar wayen ur nelha ara. Ṛṛuḥ-nneɣ nekkni ijebbed ɣer wayen yellan yeṣfa, i d-yettruḥun sɣur Sidi Ṛebbi. Nekkni ɣur-neɣ tazmert i s ara neḥkem ɣef yiman-nneɣ. Ad nesseqdec ifassen-nneɣ i lecɣal ɛzizen n Sidi Ṛebbi. Ɣur-neɣ. Cfiɣ-d asmi d-nehder ɣef Kahin, mital asmi yedneb, yenɣa gma-s, nwala d acu i s-yenna Sidi Ṛebbi. Yenna-yas ddnub, yenna-yas atan izdew, iḍleq ɣer tewwurt-ik. Yenna-yas, meɛna kečči, ḥkem fell-as. Ad yeḥkem. Ur ilaq ara ad iɛemmed, neɣ ad yeǧǧ ddnub-nni ad t-izzuɣer, ad t-yawi anda yebɣa, neɣ ad t-issefel ad yexdem tawaɣit, neɣ nnger akkagi, ad yexdem lexdeɛ akkagi. Ɣef wakken nekkni aql-aɣ dagi di ddunit, nettraǧu melmi ad yuɣal Sidna Ɛisa, yefka-yaɣ tazmert i s ara neddu deg ubrid-is, i s ara nkemmel ad nettwali tiɣawsiwin i ɣ-yettraǧun, asirem ɛzizen i nesɛa, s teflest, ad nili afus deg ufus, ad nesmaneg Ssid-nneɣ ikemmlen kullec fell-aneɣ. Dda Yidir, bɣiɣ ad kemmleɣ ɣef wawal-ik, akken tenniḍ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-k ḥekmet, ḥekmet ɣef ddnub. Am akken yefka-yak tazmert. Ṣṣeḥ. Ḥkem fell-as, yefka-yak tazmert. Ad tɣelbeḍ. Llant tikwal nekkini ad meqqreɣ kan lḥaǧa, s-iniɣ ur zmireɣ ara, c'est pas possible ad tt-xedmeɣ, ur zmireɣ ara, ẓriɣ ur zmireɣ ara, s tmussni-inu neɣ d acu. Qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, terriḍ-iyi-d deg yiwet n teswiɛt, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Ma ad ttekleɣ fell-ak, mačči d awal kan ad ttekleɣ fell-ak. Qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, ttẓallaɣ, qqareɣ-as ad leɛna-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma yella d lebɣi-k, efk-iyi-d tazmert, neɣ efk-iyi-d win ad iɛawnen akka, i wakken ad neɣleb, neɣ i wakken ad neṣleḥ lameṛ-nni, neɣ ad nefk lḥaǧa, yeɛni lḥaǧa-nni yellan akken kan, Ṛebbi ad ɣ-d-yefk tazmert ad tt-nexdem, ad tt-neqdec. Umbeɛd ma twaliḍ akka tmuqleḍ ɣer deffir, mbeɛd ma twaliḍ, lukan mačči d Ṛebbi, lukan mačči d netta i yellan yid-i, lukan mačči d netta i yi-yettawin, yettak-iyi-d ttawil, ahat ur tt-xeddmeɣ ara. Ɣef wannect-agi, ma njerreb akken ikat, imar nẓer amek Ṛebbi iqeddec yid-neɣ, amek, axaṭer di tudert-nni tamaynut, nettwali Sidi Ṛebbi amek Yettak-as azal, yettak-as lbenna, yettak-as lmeɛna, yettak-as lqima i tudert-nni i nettɛac akken ikat. Xaṭer ur tt-nettɛac ara i ddunit, nettɛac-itt i tgelda n Sidi Ṛebbi. Tura ma d-iniɣ nekkini zik lliɣ ttɛaceɣ dagi di ddunit, ttɛaceɣ yiman-iw, ttɛaceɣ ad xedmeɣ l'empire-inu, ad xedmeɣ tagi, xedmeɣ tagi. Lameɛna tura fehmeɣ lumuṛ-agi akken i nniḍen. Ẓriɣ Ṛebbi yefka-yi-d ɣer dagi, ar ddunit, ad tent-xedmeɣ i lebɣi-nnes, ad tent-xedmeɣ xaṭer iweṣṣa-yi-d i wakken leḥwayeǧ ara xedmeɣ dagi di ddunit ad sɛunt lmeɛna mačči kan dagi, lameɛna ad sɛunt lmeɛna i d-iteddun i taggara, i la vie éternelle, akken i s-neqqar s tefransist. Bɣiɣ ad uɣaleɣ am agdud-nneɣ, bɣiɣ ad t-id-fkeɣ d amedya, agdud-nneɣ azzayri. Aṭas ayagi, aṭas, muqel kan acḥal n lɛum, nekkini neɣ keččini, tura lɛum, nwala aṭas n leḥwayeǧ ur nleḥḥu ara di tudert n wegdud-nneɣ azzayri. Acuɣer, ayɣer Izzayriyen mazal-ten am akken, enfin, Izzayriyen, Lezzayer s lekmal-is, mazal aṭas n leḥwayeǧ ur leḥḥun ara din. Acuɣer mazal ur d-yuli ara fell-as wass, ɣas akken yella wass, lameɛna am akken d ṭṭlam. D ṭṭlam i yellan. D tazmert n ṭṭlam, ma yiwen yemmut, wa iruḥ, aṭas n ccwalat i yellan, acuɣer? Yezmer ad yefk yiwen asteqsi-agi, d ṣṣeḥ. Nekkini qqareɣ-as Lezzayer, agdud azzayri, ma ur d-ilul ara talalit tis snat, ad ibeddel, yeɛni ad ikkes kullec. Ṣṣeḥ. U netta ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ talalit tajdidt, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ abrid nniḍen sennig abrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta kan i izemren ad d-yefk tafrara, ad d-yefk abrid, ad d-yefk lbaraka. Agdud azzayri, bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma nemsefham fell-as a Dda Yidir, agdud azzayri, ma ur d-iɛawed ara talalit deg ubrid n Lmasiḥ, mazal kan iqqim kan di ṭṭlam. Tanemmirt a gma Ɛli. I aytmaten yessetma, am wakken i d-teslam ɣef wayen ɛnan tudert tamaynut neɣ tajdidt ɣef i d-ihedder wawal n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad tessalim yid-i yiwet n tẓallit akka, tawezlant akkagi, i wakken ad tefkem ulawen-nwen. Ɛiwdet-d, tzemrem ad tḥessem i yimeslayen-agi. Ya Baba Ṛebbi, aql-in usiɣ-d ɣer zdat-k akken lliɣ. Ulac kra n tuffra, ulac kra n wudem nniḍen. Teẓriḍ-d ul-iw amek yella. Bɣiɣ ad ɛenniɣ s yisem n Sidna Ɛisa, mmi-k i d-tceggɛeḍ i wakken ara yili d amsellek n ddunit, i wakken ara yili d amsellek-inu. Atan ihi usiɣ-d ɣer zdat-k s ddnubat-iw, s liḥala n wul-iw akken lliɣ. Bɣiɣ ad yi-tekkseḍ taɛkemt n ddnubat-iw. Umneɣ belli d kečč, Ɛisa, i d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, d kečč i d amsellek. Bɣiɣ tudert-agi tajdidt, tamaynut, i d-tettakkeḍ i wid yumnen s yis-k. Atan ihi ul-iw d ayla-k, ad amneɣ s yis-k, a Sidna Ɛisa. Amin. Amin. I aytmaten, yessetma, ssarameɣ ad ɣ-d-terrem cchada, ad d-tefkem tiktiyin-nwen i txemmem deg wayagi, di tedwilin-agi, i wakken ad ɣ-d-tesferḥem si lxedma-agi. Ad nkemmel ɣer zdat, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, ad ɣ-t-id-tefkem, neɣ tuḥwaǧem akka tira iqedsen, neɣ asaru-nni n zzman n Sidna Ɛisa, arut-aɣ-d, steqsit-aɣ-d, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ ameqqran. Tessnem tansa-nneɣ, tessnem tilifun, email-nneɣ, l'adresse, tzemrem ad ɣ-d-tceggɛem, s lferḥ ad wen-d-nerr lǧawab. I tura iqqim-aɣ-d kan i wakken ad wen-nini tanemmirt ay atmaten ay yessetma, ad ken-ibarek Ṛebbi, ṛṛeḥma-s ad d-ters fell-awen tura s yisem n Lmasiḥ. Amin.